Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom nkauj muam phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau, nyob li hmo no los kuv kuj npaj tau ib txoj me dab neeg dab poj ntxoog ntawm no yuav coj tuaj tham tsim kev lom zem nyob rau saum huab saum cua saum no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom nkauj muam phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus tau mloog tsim kev lom zem mus li ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Nyob li hmo no los kuv kuj npaj tau txoj ntawm no yog txoj txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yuav coj tuaj tham sib hem nyob rau saum huab saum cua saum no es Lauj Ze nej me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw txoj ntawm no seb yuav txaus ntshai npaum li cas. Puag thaum ub ces nyob rau ib lub zos, lub zos no kuj muaj neeg tsis coob li, muaj li ntawm kaum tawm yim los yog tias kaum tawm lub qhov muag tsev ntawd xwb. Nyob rau lub zos hauv no mas yog ib lub zos uas nyob tau tiaj thiab nyob tau zoo thiab huab cua mas yeej txias zias xwb. Yog li ntawd nyob rau lub zos hauv no mas cov niam txiv laj mej pej xeem lawv yeej muaj cov laus thiab cov me nyuam yaus tau tuag los yog tias tau tag lub txoj sia ntawd, ces lawv kuj coj mus faus rau tim ntug zej ntug zos xwb. Yog li ntawd nyob rau lawv lub zos no mas yeej muaj me nyuam yaus coob coob tas zog thiab. Yog li ntawd muaj ib zaug cov me nyuam yaus nyob rau lawv lub zos no, lawv txawm sib tawm tuaj mus ua si. Hmo twg yog qaim qaim hli, hmo twg yog tias tsis tsaus hli no ces lawv tawm tuaj mus ua si. Mas cov me nyuam yaus nyob rau hauv lub zos no lawv nyiam nyiam tawm mus ua si thaum yav hmo ntuj uas lub hli tawm plaws ces pom pom kev. Yog li ntawd nyob rau lawv lub zos ntawm no mas yeej tiaj tiaj xwb. Yog li ntawd cov me nyuam yaus thaum hmo ntuj ces lawv nyiam nyiam tawm ua si li ntawd, tab sis mas yog tias thaum twg tsaus hli lawm no ces lawv kuj tsis tawm thiab. Yog li ntawd muaj ib hmo cov me nyuam yaus ntawm no lawv thiaj li tau tawm mus ua si mus rau nraum zoov. Yog li ntawd thaum cov nyuam yaus ntawm no lawv tawm mus rau nraum zoov, ces lawv txawm sib thab qw ntsoog nrooj, cov laus lawv yeej cem cem hais tias tsaus ntuj lawm kav tsij txhob tawm tawm mus ua si, kav tsij los mus pw. Tab sis mas nyob li ntawm feem me nyuam yaus lawm, ces lawv yuav lom zem heev thiab lawv yuav tsis xav txog txoj kev pw. Yog li ntawd muaj zaum ntawd ces lawv txawm sib ev, ev mas tsis yog tias sib ev kom xub ntiag puab nrab qaum ho, tab ev hais tias kom nrab qaum puab nrab qaum xwb es ib tug plhws pliaj ntus li ntawd. Yog li ntawd ces lawv txawm sib ev li ntawd, ces koj ev kuv qi muag, es ev mus txog rau tej qhov chaw ces tus ev ntawd nws thiaj li hais tias koj twv qhov no nyob rau qhov twg lawm. Ces tus nyob rau sab saud nws thiaj li mam li twv hais tias qhov no nyob rau qhov no. Yog tsis raug no ces tus saud ev tus hauv, yog tias raug lawm ces tus hauv rov qab ev mus ntxiv. Yog li ntawd cov nyuam yaus ntawm no mas lawv nyiam ua si nyob rau feem no tshaj plaws li thiab. Yog li ntawd ces lawv txawm sib ev li ntawd ntag, ces ib pliag muaj ib khub, ib tug nws zeeg ev lawm ces nws thiaj li yuav cug nrab qaum no tab sis mas nws saib zoj ua li cas twb muaj ib tug dawb lias los mus cug kiag rau tus ntawd lawm. Ces tus ntawd los cia li nce hlo rau tus ntawd nrab qaum lawm thiab lauj. Ces nws xav zoj tias, ab, ib tug phooj ywg twb ev nws lawm ces cia tus phooj ywg ntawd ev es cia kuv caum qab xwb. Ces nws txawm caum qab tab sis mas nws tus phooj ywg ntawd ces nws yog ib tug nyuam tub thiab na. Pom ib tug dawb lias los mus ev kiag nws lawm ces nws txawm caum qab tias seb nkawd yog leej twg es nws caum qab saib xwb. Ces caum caum ua cas cia li mus rau puag tom ntug zos lawm. Thaum ntawd ces nws mam li ntshai lauj. Nws ntshai ces nws thiaj li mam li rov qab khiav los rau tom lawv tom no. Nws los txog rau tom no ces nws mam li qhia rau lawv hais tias puas tas leej twg ev kuv tus phooj ywg lub npe hu li no mus lawm. Lawv saib zoj lawv cov neeg kuj nyob txhij vog thiab tsis muaj leej twg ev thiab na. Lawv thiaj li nug tias yog li ntawd nws ev koj tus phooj ywg mus rau qhov twg lawm? Tsis paub thiab, ev rau puag tom ntug zos tod lawm xwb. Yog li ces thaum no lawv ntshai lauj ces lawv sib hem zov pes zaws. Ces lawv mam li los qhia rau cov laus ces thaum no tus txiv tsev los yog tias tus niam tsev uas nws tus me nyuam tub ploj mus ntawd lawm, nws tus me nyuam tub mas muaj hnub nyoog kwv yees li 10 lub xyoo ntawd lawm, tau ploj mus lawm ces nkawd mam li nrhiav rau ub rau no los yeej tsis pom. Ces lawv yeej hais tias yog nkawd tus me tub no ntag. Yog li ntawd ces lawv mam li nrhiav lauj, lawv nrhiav rau qhov twg los qhov yeej tsis pom li lawm. Ho nyob li ntawd tus me nyuam tub ntawd ces lub sij hawm uas nws tus phooj ywg yuav luag ev nws ntawd, ces nws txawm khoov zoj, ua li cas muaj ib tug los cug nkaus nws ces nws txawm cia li nce hlo lawm xwb. Ces thaum ua ntej ntawd mas nws hais lus tus hauv yeej teb tias, tsis tau txog, tsis tau txog, tam sim no tsis tau hais kom koj twv, tos ib pliag tso, ev mus ev los ev mus ev los, ua li cas nws hnov khoob los nplawm nws lawm ces nws mam li ruaj kiag qhov muag saib, ua li cas pom lub hli ntsab paug puag saum ntuj hnub qub dawb vog. Nws mam li saib zoo zoo ua cas ntawm no yog tom hav khaub lawm xwb, tsis yog nyob rau plawv zej plawv zos lawm. Thaum no ces nws mam li nti tag nrho los ua cas nti tsis dim li lawm. Tus nyuag hauv mas tuav nws khov tshaj plaws li. Thaum nws qw li cas los nws qw tsis muaj neeg hnov nws li lawm ces nws thiaj li nti ua lwj ua liam, ua li cas los yeej tsis muaj neeg hnov li lawm. Yog li ntawd ces niag ntawd txawm muab nws ev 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 ces khoob nplawm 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 nws ces nws txawm cia li looj hlias lawm. Ua li cas nws hnov los kab noog quaj quaj zom zaws lawm. Yog li ntawd nws mam li tig kiag xam ua cas nws nyob rau ntawm ib lub qab tsua los sav, xyov lub qab tsua no nyob rau qhov twg li lawm. Nws mam li xav xav ua cas kuv nyob rau ntawm no ne, Xav mus xav los ub nag hmo nyiag poj ntxoog muab nws ev mus lawm, muaj nyiag dab tsi muab nws ev mus lawm ntag. Yog li ntawd ces thaum no nws mam li ntshai lauj, ces nws mam li tig xam pes lees. Nws saib zoj ua cas muaj ib co hav kas mas nyob rau ntawd thiab. Nws thiaj li plos kiag ntawm cov hav paj dawb ntawd los mus ces plos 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 ib xuab moos tawm nws mam li plos tshwm plaws ib txoj kev. Txoj kev ntawm no los yog ib txoj kev nws paub thiab, nws thiaj li taug kev ceev nrooj ntawm txoj kev ntawm no los mus txog rau tom ntej tom no xwb ua cas hnov aub tom tom. Ces nws mam li saib mloog thiab mloog zoo zoo ua li cas yog muaj ib co suab neeg qw qw hu hu nws lub npe ntag. Ces nws thiaj li khiav sa lam los mus thiab qw teb lawv lauj. Thaum no ces cov aub mam li tom sib huas nyev tuaj mus, ces lawv mam li tuaj mus nrhiav tau nws, nws ces quaj kawg nkaus li. Lawv thiaj li coj nws los txog rau tom zej tom zos no, ces nws thiaj li mam li los quaj ib pluag rau nws niam nws txiv. Yog li lawv cov laus thiaj li cem lawv cov me nyuam kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd ces lawv thiaj li muab tus me tub ntawm no coj los hu plig thiab daws npe tshiab tag, ces nws kuj tsis muaj mob muaj nkeeg nyob rau qhov twg thiab. Yog li ntawd twb dhau qhov xwm txheej ntawm no los mus tau ntev tom qab no lawm, lub sij hawm nws twb loj tiav hluas 18 xyoo ntawd lawm, ces nws txawm mus tham hluas nkauj ntag. Nws pais tham hluas nkauj ntawd ces kuj tsis mus deb ntawm lub zos no mus pes tsawg thiab, mus li ib xuab moos kev ntawd xwb ces kuj mus txog rau lub zos sab tod. Ces nws txawm tham lawm ib tug hluas nkauj nyob rau tod thiab, ces nws niaj hmo mus niaj hmo mus, cas muaj ib hmo qaim qaim hli tas zog, ces nws txawm pais tham hluas nkauj los ces nws yeej npaj rawv ib teg tsau thiab, tiam sis mas nws kuj tsis muab ze kom cig li thiab. Yog li ntawd ces nws thiaj li taug kev los mus txog rau tom cov hav toj ntxas ntawm lawv lub ntug zos ntawm no. Tshuav li ntawm 10 tawm nas this xwb ces twb los txog rau pem tsev pem no lawm, pem zos pem no lawm. Ua cas nws los txog rau ntawd ua li cas pom ib tug dawb liam dawb liam ua nws ntej ne. Nws thiaj li xav zoj npab ua li cas twb lig tas tsam no lawv tseem muaj leej twg ua kuv ntej ntawd thiab. Ces nws thiaj li caum ceev nrooj los mus saib yog leej twg no. Nws caum ceev nrooj ceev nrooj los mus ua cas tus ntawd yeej ceev nrooj ceev nrooj ua ntej thiab, caum tsis tau li thiab, dawb liam dawb liam los mus lawm. Yog li ntawd nws caum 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 twb los tshwm plaws rau ntawm qab zog lawm, ua cas tus ntawd txawm lem hlias rau nram qab ke lawm. Ces nws los txog ntua qhov chaw ntawd nws mam li xav zoj ntuj lig teb tsav tas no, twb ib tag hmo dua no lawm. Leej twg tus me nyuam yaus thiaj li yuav tuaj nyob rau tej thaj chaw zoo li ntawm no. Thaum no ces nws hnov nws ce xob vog thiab sawv pob qa kaw zom zaws tam sim ntawd lauj. Tam sim ntawd ces nws thiaj li khiav ceev nrooj rov qab los txog ntua rau hauv zos no, thiab khiav nkag nplo los rau hauv tsev no lawm xwb. Yog li ntawd, kaj ntug nyob rau tag kis nws thiaj li mam li piav qhia nws niam nws txiv thiab piav qhia tej neeg nyob rau lub zos hauv no. Ces lawv kuj hais nws kawg nkaus li thiab tias kom tsis txhob mus mus lawm yog pom li ntawd. Yog li ntawd ces zaum ntawd los nws thiaj li zeem kiag, nws thiaj li mus coj nws tus hluas nkauj los yuav ua poj niam lawm xwb. Yog li ntawd nws kuj ua neej laus nyob rau tom qab no, nws mam li tau tag sim neej mus lawm thiab. Yog li ntawd zaj ntawm no los yog qhov xwm txheej ntawm no ces kuv muab coj los tham tso tseg li no xwb. Nyob rau lwm hmo peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.